على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارفع مقامنا في الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye jamaat sáte nomaz foraiyé de, alhamdulillah, añára nomaz fori faijjí. Allah tabaraka wa taala ye din Islamor ekká hedayot goijjé de yián Allah tabaraka wa taalar beca beci boro niyamot. Tóile alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ze ayat tilawot gora zaiyé, ere ekkán cúndor munasaba asé. Allah tabaraka wa taala ye hoilé amor gorer de, ó imandar banda ól, tuáñra añáre dhoro, ittaqullah, Allar dhor dilor mazé rakó. Baade hoó de, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, baade hoó de, واتقوا الله. Tóile subhanallah hoilé Allare dhoraito hoó. Baade dhoraibó de ki loi yián cíkai de. Dhoraibó de ki loi yián cíkai de, baade hoó de ze niki fi'lan kiyamotor ekká suke saiyé, kiyamotor suke deké fán gorí aré saiyé, kiyamotor ahbar ól fúinne, ite hámaha Allare dhoraibó. Zodi sóiyi fúinne de óile. Hétolla hoó de, اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Amor de hoó de, واتقوا الله. Tóile alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala to hámica yián magi de, Allah añárar bálai ham goríbolla toufik dók, burai hamottú Allah añárar basai rakók. Kiyamotor cóñço alamat, alhamdulillah, aksar zikir gora zaiyé. Tóile ehón boro boro alamat mazé bóli, ziín niki kiyamotor alamat kubra bóli hoó. Ziínor cánor mazé hoó de hondilla Rosul sallallahu alaihi wasallame, zeén niki honó uggwá gira, yáni háror, aw dóro uggwá misal tosbir sára dilla. Tóile siri giyé de óile, futa gan tóile siri giyé de óile, uggwá neeliyaré honó ar honó ói no táke, ítara bekkún neele goi. Kiyólla siri giyé de bekkún fori zagói. Tóile ehón mazé háror mazé genji zodi uggwá fori giyé de óile, ar tái no táke, híin bekkún fori zagói, uggwá misal uggwá zagói. Tóile ehón kiyamotor alamat, ziín niki kubra boro boro alamat ól asé, iín ekkán faa zaile, wara wari ar bekkún faa zaibo. 10cán alamat asé, boro boro ziín niki kiyamotor alamat kubra. Tóile ekkán faa zaile fisali arekkán, ekkán fisali arekkán, eile ar kiyamot ói zagói fán. Tóile insane hondilla mazé táibo de. Arekkán hotá, hodún kiyamoti alamat sugra zikir gora zai de, iín hono beggún kubra agottú aibo de no, boro gínor agottú cóñço gín ai fúrai zaibo, baade boro gín aibo de no. Bal cóñço gín boro gínor mazé mazé aibo. Tóile añí cóñço hísabe, mane, buzar mazé lak bata ói no zaibo, gola goli ói no zaibo, alok gorí félai de, iín cóñço alamat. Yián buzí de ki, baáz cóñço alamat, boro boro alamator fúañti fúañti to zahér óibo. Baáz cóñço alamat hodún, boro alamat fúrai baade zahér óibo de asé. Zendilla niki Modinar mazé hondilla ói zaibo, ek zobanat muntú aiyér cóñço alamat ólor bútore manúic no táibo. Háiwane, bak cíyale Mosjide Nobowir mazé gólibo, Héramor mazé gólibo, manúic no táibo de héçe, Modinaré maincé eri de félaibo. Tóile Modina fara yián maincé eri de félaiye de óile, héntu honó uggwá kafila zodi Modinar kinarottú zadde óile, yián Modina de yián fórai de zagói zarattú, tará zona zona hoó hoói goríbo de, yián ekkán fara tákil bolla ek zobanar mazé ek okto dahá zar. Tóile iín kiyamotor boro alamotor baade bóle, lekin yián cóño alamot. Kiyólla boro alamotor baade aiyé de, Dojjalla Modinat góli no faribó. Modinare óta aiyóre híte zobin háfaibo. Modinattú ziín niki hóraf manúic ól asé, beggún bair ói zaibo. Tóile Dojjalla boro alamot ólor bútore. Tóile Dojjallar de bout zobana baade cóño hodún alamot ól faa zaibo. Tóile ó cóño alamotor mazé hodukkún asé? Foila cúrur mazé honnán loi, zibá niki Al-Mahdi al-Muntazar, Imam Mahdi buli hoó. Ciya ókkolottú hoto Mahdi bair ói giyói. Ar boro Mahdi bair ói giyói, intezaror mazé asé. Boro Mahdi duniyar mazé goniyare zaiye. Walakin hakikotor mazé uggwá yó de asé, hakiki Mahdi no. Bal, onorattú monot asé né, ek zobanar mazé Mokka Corifor mazé uggwá maincé Mahdi buli hoiyóre dawa goijjé. Hodún foróinna foindor bútore. Ar hodún ibar fuain óile ibare Imam Mahdi buli dare gom biccác zaiye. Aiyóre herman bon gorí félaiye. 50 októ maincé nomaz fori no fare. Kiyólla Mahdi bái uiththé. Uthiyóre hodún fitna ólor mazé manúic mori zailgói. Nihayatan. Ótfai ede fitna iba furaiye de ki hoiyóre? Hono itarare dóriyóre mariyóre hótom gorí félaiye de, engori furaiye de no. Liyanna fitna mani tara moribar agottú ite guli háiye hone, ze niki Mahdi buli hoi dawa goijjé. Zare niki maincé bayat gorí félail Mahdi buli hoiyóre. Te ze niki guli háiyóre moijjé, tóile fuain ókkol asé, itara ehón tóra hái giyói, itara hoó Mahdi óile kengori mori zailgói, tóile añára kengori lam diyala. Ar uggwá maincé Misiror mazé Mahdi buli hoiyóre dawa goijjé, maincóre hoiyé de hondilla, añí Imam Mahdi de yiánor garanti óiye de, dolil óiye de, murdaye añí Mahdi de yiánor boyan dite óile, murdaye zodi añáre biccác dite óile, murdaye zodi mora maincé zodi añár lage amar dite óile, tuáñra yián biccác zaiba né? Tóile ehón hone biccác no zaibo? Zodi moraye murdaye gobá dite óile, tóile ite ki gore? Fuain hodúnore aniyóre gat kuri kuri ane, héçe itarare goraiyóre. Uottú hollá nelaiyóre, kessú niyác félai fare, kessú rakíyóre, yar uottú meçi zafai de. Ere gori 1 lak manúic ókkol goraiyóre meçir mazé. Tóile yar baade faraiyó, beggúnore ane hoborostan mazé. Yar hoborostan banai félai. Aiyóre hoó de tuáñra gusól lo goi. Tóile maincé gusól lo. Yar hoborostan né? Tóile hobor wala bole beggúne hoó de, naam, yar hoborostan. Tóile hoborostan motolob añára maincé hoó de, hoborostan mani ki? Zeén niki añára Afganistan buli hoi, Pakistan buli hoi, istan óiye de zobanor mazé ard. Pakistan hoó de al-ardu tahira. Tóile al-ardu tahira yáni zobanor mazé ki óiye? Hoó de pak, yáni pak. Istan, istan óiye de zobin. Afganistan, yáni ardul Afgan. Tóile hoborostan, yáni zobin, hondilla kiyór zobin? Hoboror zobin. Tóile etolla hoó de hoborostan. Arekkán hoó de ki maáni sára, jonnotor mala. Jonnotor mala hoó de yián keén ma buzí no fari. Keéngori jonnot óibo de yián. Lekin itara hoó de yián bodoli félai de, osóror mazé jonazar mala hoó de. Jonaza loi zade mala zagar mazé. Héçe jonaza gán bodoli jonnot ói giyói. Jonnotor mala ói giyói, beggún ki jonnotot asé né héçe? Héçe hodún azab faddi asé, ar hodún felan jonnotor bagizar mazé asé. Tóile al muhim ibá jonnotor mala no, innama jonazar mala. Hoborostan wala né tuáñra noóile, ó yián hoborostan. Tóile tuáñra keén hoó de? Hoó de, ó zinda wala manúic ól, tuáñra fursot faiyó, Allaye tuáñrare fursot diyé, Imam Mahdire lot faiyó, tuáñra bayot goró. Héen hoói beggúnore bayot gorá félai diyé. Ar din ai, itarar de átot beggún gola, holla wala baáre de, hát urale mari mari ekzon ekzon beggún hótom gorí diyé. Kiyólla? Hoó de tuáñrare añí ehón aijja na thiañ dide añí Imam Mahdi buli hoiyó. Hailla niyóre añí dui hái dide, ehón laga dile tuáñra. Tóile tuáñra ar ham hóraf goríba, bát hóraf goríba hoi, ekzon ekzon mari ar beggún furai dile. Tóile uggwá loiyaré mazé beci thana thani ói deki zibá niki nafse zakiya. Ibá bála manúic, Imam Mahdi buli hoi dawa no goré. Lekin maincé Mahdi buli hoiyaré uggwá tasawur gorí félaiye. Hatta hodún maincé daula Umawiyar uore inkilab goríbolla buliyaré toiyar ói zailgói, kiyólla Imam Mahdi loiyaré. Tóile zeéñtte niki nafse zakiya wofat ói giyói, baade yián ekkán kaida boinné de manúic zeén bála óibo, manúic ibar fisale hókumotoré bángon, yián bála noó, endilla ekkán kaida banaiyé, tóile yián cúndor za hotá óiye. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, eén uggwá zobana aibó de, ze zobana or mazé zobin yíanor mazé beggún hórafiye hórafi, buraiye burai, buraiye burai, zulume zulum, maincé zulum olla buliyóre lori sori no faribó de, héndilla uggwá zobana ai zaibói. Héndilla uggwá zobana aile añár nosolottú, añár hándanottú uggwá manúic bair óibo. Híbar nam loiyóre añár nam loiyóre fúan, bafor nam loiyóre añár bafor nam loiyóre fúan. Tóile Mahdir nam ki nam óibo? Muhammad ibn Abdillah au Ahmad ibn Abdillah. Tóile hodún riwayotor mazé asé de, manúic íba Hozorot Hásanor nosolottú, Hásanor fuaindor fúattú. Ar hodún riwayotor mazé asé de, manúic íba Huseinor nosolottú. Hádis dunú sóiyi. Tóile ehón keéngorí zomaibó? Hozorot Ali ibn Abi Talibe hoódde, añár fua Hásanor nosolottú Allaye Mahdire dibó. Tóile hádis íbaye hoódde, fáisala gorédde hondilla Hásanor nosolottú. Tóile ó hádis íba ki goríbo? Hoódde ehón hádis dunúare zodi niki zomaiye, hoódde baf óibo de Hásanor nosolottú, maa óibo de Huseinor nosolottú. Radiyallahu anhum jami'an. Tóile subhanallah, etolla baaz ahyanor maincé dua di goré, hádis uggwá félai di ar uggwá loiyóre dua no, hádis zomai faro de óile bála. Tóile baf zodi Hásanor nosolottú de óile bec hádis, maa zodi Huseinor nosolottú de óile héndilla yó sóiyi hádis asé. Tóile ektelaf no, doradori yó no, maramari yó no. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde Mocrikor mazé tinnwá baccár fuaye dhoóñr uggwá fitna tuli félaibo. Lorai ói zaibói. Hoçé? Hoódde Iranor kinare kinare, Mocrikor e zaga yíanot, Iran, Erak, e kinare atrafor mazé dhoóñr uggwá fitna óibo, dhoóñr lorai óibo de, lorair boti óiye de ki, zeén niki oinno zala bacé boti diya hoór, lorair boti óiye de tinnwá baccár fua. Hólifa ólor fuain. Ezzone yó no faibo hókumot. Ezzone yó no faibo, ziti no faribo. Tiní zon furi zaibo. Tóile yar baade Mocrikottú hala hala hodún zanda loiyóre manúic ól bair óibo. Hítara hé zomanar mazé, toban e zomanar mazé Imam Mahdi bair óibo. Hoçé bair óibo de? Hoódde Mokka Córifor mazé. Mokka Córifor hoddúrot? Hoódde bainar rukni wal maqam. Maqam Ibrahim aláihis salam edde Hajarul Aswad, au Hajarul Aswad edde Ruknul Yamani, e zaga yíanor mazé Imam Mahdire baiyot goríbo de bola zori, híbaye hélafot no loibo, baiyot no loibo. Foila umoror mazé. Tóile yar baade zettó niki maincé hélafot gosái dibo, tóile yar hádis duwa asé, uggwá asé de ki, yáni dui kisim hádis, ek kisim hádis de ki híbaye hókumot goríbo. Ar ek kisim hádis de ki híbaye baiyot no loibo. Tóile hodún ulama ókkole hoódde, ar hodún maincé hoódde, endilla duniyait hotá asé né, ze niki baiyot no loi híte keéngorí hókumot goríbo? Naam, yían óilde sóiyi ham. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, honó dinolla yó tuáñra hókumot maincór uore goríbolla buli arzu no goijjó, hókumot no maiggó. Ze niki hókumotoré nize baze ektiyar goríyaré loiyé, hókumotoré nize baze zaiyóre maincólla mara dóra goríyaré, maincór uore hókumot goríbolla de nize ektiyar goijjé, hítar zimma Allah hítare gosái diyé. Tóile Allah hítare sáat no dibo, modot no goríbo. Tóile hítare zodi Allah sáat no de dóile, modot no goré dóile, híte hammán cúndor, hókumot cúndor gorí solai faribó né Allar modot sára? Lekin zodi honókiyóre maincé bola zori hókumot diyé dóile, tóile yíanoré kobul goró, Allah modot gorí zaibo. Ehón Imam Mahdiye hókumotoré kobul no gorér, kobul zeénte niki no gorér, Allah tabaraka wa taalaye zeénte niki maincé bola zori kobul goráibo, tóile Allaye sáat di zaibo. 7 bosór zobinor mazé hókumot goríbo Imam Mahdi. Hondilla hókumot? Bicí insáfi hókumot. Tóile Imam Mahdiye zeénte niki hókumot loibo, yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, hoódde manúic íbaré ek raitor mazé Allaye gom gorí félaibo. يصلحه الله في ليلة. Ek raitor mazé gom ói zaibo. Yíanor mazé dui dhoilla tofsir bari. Ek dhoilla tofsir hoódde, manúic íba foila zindigir mazé, hoccá zindigir mazé, furafuri forezgari, tokwadari héndilla no tákki. Kessú, yáni duniyar mazé solito de héndilla mikká tákki. Yáni balatul gunár mazé, doriyar mazé hásil de héndilla no. Walakin kessú duniyai wala tákki. Baade Allah tabaraka wa taalaye toba goré manúic íba Allaye toubare kobul goré, manúic íbare Allaye ki gorí féla, gom manúic banai féla. Ek raitor mazé touba ói zagói. Yáni, ehón tuáñra añárar hálot saidde óile, hoduggún maincé guná goitté goitté bout bosór guná goré. Atikka honó ekkán hotár zoriya íbattú zodi asór óiye dé óile, ek sáator mazé touba goré dé maincé. Din diya 20 din touba goré dé no. Ek sáator mazé zodi asór ói zagói, dil báñgi zagói, tóile Allattú mage, "Ó Allah, añí guná goijjí, tuñí añáre maf gorí do." Tóile ibá uggwá tofsir. Ar uggwá tofsir hoódde, no bái, ene maáni hondilla no. Walakin maáni hondilla, Allaye ek raitor mazé gom goríbo hoódde, maáni hondilla, يصلحه الله في ليلة. Tóile maáni hondilla, tóile manúic íba foóila, buzurg manúic hoódde añárar zobanor mazé buzurg dilla de kil. Íbaye duniyai ebbe no saidó, hélafot ebbe no saidó, góror baáre ki solodde hoói no fare, Allah wala manúic. Nuwaz asé, dua asé, Kuran asé, zikir asé, ruza asé, iín asé, íba asé. Duniyai hoódin íbaye no buzé eçé. Lekin Allaye ek raitor mazé duniyai endilla gólai dibo de, yáni duniyar ahwal endilla gorí buzíballa bóli Allaye demak kúli de félaibo de, ókkole hélafotor laiyek ói zaibo. Ehón tuáñra só, hodún manúic háliga solode manúic asé. Háliga solode hodún manúic asé. Raitbór gúm no aiyé manúic inottú, hodúnottú. Háliga solode inottú. Tóile gúm no aile de ki goré? Mone mone baccá bone. Mone mone wozire dakila óiye de, ite háliga goródde hókumot. Wozire dakila óiye de, wozire harija óiye de, wozire difa óiye de, hár hamor mazé ite. Nize bade duniyar decór ham beggún loi félaiye, Borma azad gorí félaiye. Rastat neeliyaré honó uggwá zodi duain nai zodi golle honó ekkán hotá ma barabari dile, ite mone mone hoó, "Añí ettór baccá góror mazé háliga azad gorí félai, eçé duain nai ki aró ulda mate re hoó hoijja di féla." Kiyólla maincé buzí no fare de. Zene ki maincór fuañdi solafira no goré, hítattú uggwá ijtimai akol íba no táke, ijtimai fikir íba no táke. Tar gede háliga. Dec azad goillé háliga azad gorér, bol kélaile háliga kélar, kas loile háliga lor, doriyat háñsurile háliga háñsurer, beggún háliga. Tóile háliga maincé maincóre amor gorí no fare, maincóre keéngorí hotá hoó de no zane, maincóre uçá boça keéngorí goré de no zane, maincór holottú keéngorí basibo de no zane, besa kina mazé hámica gol hái boi táke, kiyólla no zane de maincór loi keéngorí lenden gorí. Háliga manúic de tolla. Tóile ibá yó Mahdi háliga manúic de kil. Háliga manúic íbaye hélafot keéngorí far? Hoódde Allaye ek raitor mazé demak yían kúli de félaiye. Zendilla niki Allaye hoódde Hozorot Zakariya aláihis salamor bouwor cánor mazé hoódde, Hozorot Yahya aláihis salamor maar cánor mazé hoódde, "وأصلحنا له زوجه." Añí bouwore gom gorí di. Zakariyar bouwore añí gom gorí di. Tóile íba hóraf tákil de niki age? No. Age cóm no óito. Cóm óde héndilla tobiyot yían no tákil. Tóile Allaye hoódde añí gom gorí di, biyaram uánottú gom gorí félaiyi, ehón cóm óde tobiyot di añí. وأصلحنا له زوجه. Tóile yá yó, يصلحه الله في ليلة, yáni manúic íbaye hélafot hodin demakot no gólito. Hókumot hodin no góle maincé hoilé de no buzé. Ehón sóna, hodún maincé mosjid modarasar mazé, au koumi hamor mazé asé, hoto dhilla tonzimator mazé asé, koumor hamot asé. Ar hodún manúic codorit asé, duniyait asé, almibar hamiba asé. Tóile íbaye koumi hotá no buzé de, ítar hotá ín buzá de, sá dóri tok gorí no góle. Tuáñra ki goró de, bottíri bottíri farti gorí, ijtima gorí ki goijjó de hotá ari. Lekin héçe buzar hotá ín íbar demakot golaite uggwá thaim lage. No gole de íte ínor dam no de tolla. Tóile ehón Mahdi hotá ín age no golito. Maincóre hókumot gora foribó, maincór uore, maincóre amol gora foribó, ín ki añáre ki fai añáre, añáre Allah ínolla foida no gore. Ahéri zobana ói giyói, fitnar zobana ói giyói, añí así, nuwaz asé, añí así, Kuran asé, añí así, zikir asé, furai giyé. Rasta ín no lage na. Hé hísabe de asé Mahdi taijel goi, tofsir íba kowi beci, saf beci. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame tarif goijjé de manúic, keéngorí rasta dure de héndilla manúic ebú. Au óiteyó fare, lakin tofsir dusara wa kowi beci honna, ziba niki Allah wala manúic tákil, ek dinor modde Allah demak yíanore kúli de félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "يخرج في آخر أمتي", añár ahéri ummotor bútore endilla uggwá hólifa baáir óibo de, toban íba من الخلفاء الراشدين, ziínoré niki bála bála hólifa ól daraza. Hikmoti hólifa ókkol dóra za. Bálai rikká amol gore de, bálai hókumot gore de, fura zominor uore hókumot gore de hólifa ókkol, inor bútore gona za. Hoóde يسقيه الله الغيث. Allah tabaraka wa taala de zor magile Allah ye zor dibo. Ó zobin, maincóttu háito nai de noni, tui gula gala bair gossá na, tor rizik bair gossá na, en hoile rizik bair goribo. Allah ye mal doulot dibo maincóre, endilla diya dibo de, gona sára. Manúic zodi ibar hañsé aiccé de óile, en hoódde óile, ya Mahdi, añáre dese na, en hoódde óile firai no de, Mahdi ze magito ítare de. وتكثر الماشية. Sóol, uñth, goru, híbar zobanar mazé maincé bec hínor mazé ham goríbo. Yar baade ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallamor kimot baríbo. ويعيش سبعا أو ثمانية. 7 bosór hókumot goríbo, aw 8 bosór hókumot goríbo. Tóile foila cúrur mazé baiyot kobul no goríbo. Maincé baiyot donor baade kobila lorai goitté bair óibo. Zibáre niki Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde fáça kuwailla ze niki ítar gonimotor mazé toksimot no aiyé. Híbar moor guccí óiye de kabilatu Kilab, ze niki manúic ókkol zoma goríbo, halloi lorai goríbolla Mahdir loi. Ki dawa? Hoódde Baitullar mazé ken maincór baiyot no, manúic íba sóiyi manúic no. Ítare maribólla bóli hon hon tíyaibo hoilé, ítar fuañti házaro manúic ókkol tíyaibo. Ín foila motto, foila ze baiyot no mottor baade. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ítara kobila ókkol, bout kobila ókkol zomibo, beci manúic ókkol zomibo, beci gonimot ókkol, beci tiya foicá, beci sóol anibo, beci rizik anibo, ítarar fuañti beci háiwan ókkol anibo. Tóile ítara Mokka Córifor kinara aibar agottú Allah tabaraka wa taala ei zominore siri félaibo. Keén óibo? Héçe bútore gúlibo ítara. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamore hodún sahabaye hoódde, يا رسول الله، إن الطريق يجمع الناس. Hoódde, ya Rosulallah, tóile rasta hoódde yíanor mazé hóraf manúic ó asé, gom manúic ó asé, udar fuañti lorai goitte aiyé de manúic ó asé, musafir ó asé. Tóile zobin fáçiyar manúic ér bútore góille óide óile, tóile zar niki duc nai, ítar ki duc? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, naam, endilla manúic asé de yían ói, walakin zobin zeddin niki fáçi zaiboi, hár manúic goliboi. Golonor baade Allah tabaraka wa taala ei kiyamotor din zeddin niki hácor goribo, zar niyot zendilla, ítar hé niyot loi Allah tabaraka wa taala hácor goribo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame aró boyan adol der. Imam Mahdir kiyólla buliyóre, zehetu Mahdi buli hoi dawa gorí no fare fán. Hoódde Mahdi alaihis salam kual dhoóñr óibo, sáf óibo. Nak ceththáiye no óibo, gulgullaiye no óibo, boro muinnaiye no óibo, mazina dormiyani muinna hísabe héndilla de asé óibo. Zobinor mazé insáf goríbo, hókum goríbo de, bála hókum. Tóile arek zagar mazé hoódde, المهدي منا أهل البيت يصلحه الله في ليلة. Arek zagat hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, يكون خليفة, hoódde tuáñrar zobanar mazé tuáñrar uore uggwá endilla hólifa bonibo de, من خلفائكم في آخر الزمان يحثو المال ولا يعده. Tóile ehón maincé aile, ya Mahdi, añáre tiya foicá doón hoilé dibo, walakin no dá gonibo. Arek zagar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, كيف أنتم إذا نزل بكم ابن مريم فيكم وإمامكم منكم. Hoódde icára diyaré hoódde, en uggwá zobana aibó de tuáñralla, ze zobana mazé Hozorot Isa alaihis salatu wassalamore Allah tabaraka wa taala ye lamaibo. Tuáñrar eçe zeddin niki lamibo, lekin imamoti goríbo de tuáñrar bútorottú uggwá maincé. Yáni, tuáñrar bútorottú uggwá maincé imamoti goríbo. Ehón hoóde uggwá maincé, uggwá maiyafuaye bóle hábot deikké de, maiyafuaye dud hábar de sanore. Taban, e zobanar modde, e woktol háli. Sanore dud hábar. Tóile uggwá mufassirottú zeddin niki tofsir saiye, mufassire boyan goré de, Imam Mahdi alaihis salam foida óiye. Tóile Allahu alam. Óiye buli hoi no farim, no óiye buli hoi no farim. Tofsiró tamaman furafuri sóiyi buli hoi no farim. Óite fare Mahdi no, wa innama zobinor modde uggwá beci bála alem foida óiye. Muúntu zaiyóre íbaye beci faida goríbo. Hámaha íba Mahdi né, hoi no fari Mahdi náki no. Lekin sóiyi bála manúic uggwá zobinor mazé foida óiye de yián. Sóiyi óite fare manúic ibá zibá niki foida óiye ibá mujaddid e zobana. Fottí cóte cóte Allah tabaraka wa taala mujaddid ól de feçá. Tóile hoói no fari manúic uggwá foida óiye de ibá honnúa. Hámaha Mahdi naki no hoói no fari. Walakin tofsir zodi, yáni maiyafuaye hók deikké de óile, tofsire hámaha Mahdi óiye buli no hoó. Innama hoó de hondilla, ibá uggwá bicí bála manúic, bicí boro forosgari tokuwadari manúic, híbaye ummotoré bicí faida goríbo. Tóile ibá uggwá manúic, ibá uggwá, yián ekkán alamot, kiyamotor boro boro alamot ólor bútore. Tóile ar uggwá lorai óibo de, zobordos lorai. Mahdi zeéñtte niki zobinor mazé bair óibo. Manúic bálair mazé, héeror mazé táibo. Toban yián arekkán, yiánottú arekkán cisot niyé de, ekkána gorí baáre niyé de. Hozorot Sulaiman aláihis salátu wassalamor kissár mazé hodún ekkán zagat bizzat hodún hotá óla aiyé. Ki zaga hoilé, Hozorot Sulaiman aláihis salame gúra sár mazé nuwas no foré, tóile yar bade gúra inore mataiyóre beggúnor holla haçi di félaiyé, rok haçi di félaiyé, fen haçi di félaiyé. Allah tabaraka wa taala hoódde, ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. Ere belor zikir de nai. Alal umum, tóu duwá tofsir asé, añí onoráre fúnai. Foóila tofsir hoóde Sulaiman aláihis salame házir no uggwá moórer agottú nuwas foré de uggwá héndilla tobiyot táke, zeén niki asóror nuwas, yáni moórer agor nuwas, asóror nuwas. Híba moórer nuwas no, híba asóror nuwas, asóror okto, yáni bel gólibar age foitto de nuwas. Bel gólibar age uggwá nuwas foré de héndilla uggwá tobiyot táke Sulaiman aláihis salam, héndilla ekkán adot táke. Tóile eddin na gúra ólore saáte bicí gúrare fosón goittó. Gúra saár mazé Sulaiman aláihis salam to asóror okto giyói, bel góilloi, okkoré háñs ói giyói, moórer baád ói giyói. توارت بالحجاب. Yián tofsir de bel góilloi, fordar bútore, yáni rait agi. Tóile ibá uggwá tofsir. Tóile tofsir ibáye duwán notija bair goré. Ekkán notija dekíl, ردوها علي. Hóde gúra ól firai do. Tóile ratiya gúra ín beggún firai dile, batti tákkin de inore saibálla gúra inore. Tóu añí hoi zai onorá fúnok cúndor gorí. Hétolla bicí demak estemal gorá foribó. Oinno kissá ól fúnile, hás gorí Israiliyat kissá bicí demak estemal gorá foribó. ردوها علي. Háñs ói giyói, moórer baád ói giyói. Tóile e gúra ólor zoriya añár nuwas giyói, gúra ól ín beggúnore firai do. Saáte beggúnore firai di. Ódode deké. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Beggúnore haça cúru. Kiyólla? Hóde e gúrar zoriya añáttu nuwas giyói goi, tóile e gúra ól inore no haçile keén goittám? Tóile yá batti tákkil, hoót tákkil. Keéngorí deikké, edún gúra ól. Maa ennu belor honó zikir nái. Tóile areggwá tofsir asé, cúndor ze tofsir. Bála tofsir, bála hotá. Híba hók fán lage añáttu, lekin añí hámaha hók bóli no hoiyúm. Añáttu hók fán lage, baki Allahu alam. Ahóliyo mane. إذ عرض عليه, Allaye hoódde Sulaimane eddin asóror baade no hoiló, bínnaye no hoiló, fozoror baade no hoiló, almuhim dinot. Eddin gúra ólore muúntu bec gorílo. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. Aci yiánottú ki hóbor hoóde, zetará niki háñs ói giyé goi. Hóde aci mani ecár okto. Hámaha acir mazé ecár okto ibá bade ar honó mani nái ni ebbere. Bana uggwá mani asé. Keéngorí ecár bade óile ar moto foóilar gine diyan ektilafot goijjé. Hítara hóde Allaye hóde بالعشي, yáni ecár bade. Tóile ecár bade gúra saádde óile, amoto توارت بالحجاب, bel góilloi, keéngorí ecár bade amoto bel gólibo, saáte bel góilla ecár bade. Tóile acir mani ecár no. Allah tabaraka wa taalar nobi Sulaiman aláihis salame gúra ól saádde cómot, bec goródde cómot, حتى توارت بالحجاب, yáni gúra ól duñri, suge no deké de héddur rastat giyé, توارت، اختفت عن الأنظار. Dure giyé goi, Sulaimane ehón no dekér gúra ólore. Tóile hoódde, ردوها علي. Firai do gúra ólore. Zeéñtte niki firai diyé, jinnat de feçai hoó de, jinnat inore firai de. Sulaiman aláihis salame zeén e zobanar mazé ciriqi óle, garíre engori baijjé de, dorza sai ótfa. Garí en sodor maijja garí naki asóli garí? Garí en sodor maijja ne asódor maijja ótfa. Somkara goijjé naki no? Óle baijjé de, ade baijjé de ótfa. Sulaiman endilla híbra dekkíl de, endilla siyal dekkíl de, gúrar mazé dóri sailé ótfa. Biyar emma gúra naki ar emma gúra. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربه حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Dóri sar, kenor entu, gordonar entu. Jihadolla háçibo naki no háçibo? Háçe din de félar lilla goi. Tóile ibá na mani sóiyi, mani asóle mani no, kiyólla háçi félaibo? Háçi félaiye hoóde kiyólla hoibar nai. Ze zobanar mazé kissá ín háitte, kissá ín neille, hín nobir agor zobanar mazé no dekkíl kissá ín. Tóile zeéñtte niki musolmanor sahaba ólor zobanar mazé baáror decór Islamor mazé, Islamor hókumotot goler goi, tóile baáz manúic ól dinot goler, tóile baáz Yahud ól musolman óiye, tóile hítarar kitabore Arobi mazé torjoma gorí aré foóñsar de, héçe ki foóñsar? Hoóde gúra háçi de félaiye. Kiyólla? Yahud óle suke deké de musolman ól zite de ki loiyaré, jihad loiyaré. Jihad kiyór uore uçí goré? Gúrar uore uçí aré goré jihad. Hoóde itará zodi basito mone hoóde óile ki mari de félo? Itarar hátiyar mari de félo. Gúra mari de félaile itará añárar loi ar no faribo. Ó felan, ehón petrolor garí neille, petrol loiyaré bom banaiye, tuf banaiye, guli banaiye, añára musolman ar no faribo. Kuwot itara loi giyé. Ilen itarar ín tíye zaibo amattú petrol. Baade gúrar zindigi aile amattú itara dahaibo. Tóile subhanallah, الفيل معقود بنواصيه الخيل. Yián Allah buli añí dekká na gorí baire, kiyólla buli gúrar zobana, gúrar zindigi. Tóile eén uggwá ettefak óibo de, agreement óibo de, musolman loiyaré de, nasara loiyaré. Uggwá ducmon loi lorai goríbolla, baáror ducmon. Hon ducmon? Allahu alam. Nasara ókkol loi zeéñtte niki musolman loi ettefak óiyaré lorai íba goríbo, kiyór lorai? Gúrar uore uçiyaré lorai goríbo, teluwari lorai. Tufor zobana íba giyói, gulir zobana íba giyói. Tóile zeéñtte niki lorai goríbo, musolman loiyaré nasara loi fúañti mili lorai goríbo de, beci, yáni boro zitibo, beca beci utaráre háçibo ducmon ólore, beca beci itarattú gonaimot ól faibo. Tóile héen zeéñtte niki óibo, musolman loi nasara loiyaré zitonor baade loraittu firi aibar somot Cámor ekkán zaga asé, Cámor zaga yíanor mazé aile nasara ókkole keén goríbo, janda lagai dibo, ki hoibo? غلب الصليب. Zibá niki ítara salib bana, wa sulub bana, yáni Hozorot Isa aláihis salamore thaki félaile héndilla buzé, hákikotor mazé ítara Isa aláihis salamore thaki no fare, lekin tarar buzor mazé héndilla asé. Arekkán ajib sis, duniyar mazé nasara hoóde hondilla moslaha wala koum, nizor moslaha hoóde só. Hítarar buzé de Yahude ítarar nobi Isare thaki félaiye. Yián to sóiyi no, lekin tarar buzor mazé héndilla. Hé Yahud loi keéngori mille ehón ítara? Ze ítara buzé de Yahude ítarar nobire thaki félaiye, tarar din hótom ói giyé de Yahudor zoriya. Tóile Yahudor loi miliyaré musolmanor loi ducmoni kiyólla goré? Héndilla nasara ítara. Ítara zodi Islam ducmon de óile tara ettefak. Alal umum, zeéñtte niki janda de, tóile musolman uggwá tíyaiyaré janda yián loi féla. Loile féle musolmane janda yián dile, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yián dile, ítare mari féla. Mari félale zagot ar hozzon asé de ítara sobor no goré. Uçí aré nasara ókkol zedún asé kinare beggúnore mari féla. Mari félai musolmanor janda yián lagai de. Lagai dile ítara zaiyaré nasara decóttu zobordos uggwá lorair obosta aái zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, 80 raya, 80 wán dec. Fottí decót 12,000 lockor, yáni miliyonor uore asé fouj. Zodi 80 wán dec, fottí decót hom 12,000 dóile, ya hom, hom, dec hottór, harbal alami tuáñr boro ói no lage, 1 miliyonor uore ói giyói. Moliyonor mazé 10 lak asé. Yá 10 lak ottún uore eto boro uggwá fóuj loiyaré, lockor loiyaré ítara bair óibo. Tóile hoóde lorai ibár mazé kaid tákile, hodún muarrikín ókkole zikir goré, hodún mufassirín ókkole, enne Imam Mahdi alaihissalam lorai ibár kaid. Allahu alam, añí hoiyó no hoiyó, no hoiyó no hoiyó, hoi no fari. Almuhim, lorai ibár mazé zettó niki musolman ókkol bair óibo, hodún musolmanor decóttu maincé modot no goríbo. Ítarallá añára no fariyum, 1 miliyon manúic loiyaré añára kengóri lorai goijjum, en hoiyaré fissá zaibói. Lekin ar hodún maincé imani jozbot wala maincé lorai goríbolla buliyaré bair óibo. Bair óile nasarar 1 miliyon ottún beci asé de lockor ibár fóuje hoibó de, tuáñrare añára no sai, loraiyó no sai. Bos, añárar manúic ókkol mari félai dibo, ítarare bair gorí do, añára ítarare félai zaiyum goi. Tóile juab dibo de musolmanor kaide, "والله لن نخلي بينكم وبين إخواننا." Añárar báiyain tuáñrare abadan gosái no diyum. Tóile hénne lorai gorá forer hoi, foila eddin lorai goríbo de musolmanottú, hodún bair óibo lorai gorí, moutor lóile, mout morile moriyó, mout ittifak gorí ar moidanot lamibo, beggún cóhid ói zaibo. Taban fóuj lockor aijjó kamil asé. Ibá mun hodún hodún de, 1 miliyon kengóri, miliyon miliyon kengóri lorai goríbo. Tóile ítara hodún de feça, musolman hodún de feça. Arun sari. Tóile foila din musolman ókkol beggún cóhid ói zaibo. Dusára din ó héndilla. Toóu musolman ókkol fissá firi no aiyín. Tesára din ó héndilla. Tóile ar hodún musolmanor decót asé, ítara hoóde, añárar báiyain de añáralla buliyaré lorai gorédde, aijja din, dui din, bana haça haça toóu táki ói. Ítarar háli ekka lagai ditam en hoi, sairó kintu modot aái foóñse goi. Tóile modot zettó niki háñde aiyé, sair dinor din zobordos lorai sole. Tóile zettó niki háñde hódara lorai sole, hé lorai híbar mazé kafer ókkolore endilla haça haça de, nasara ókkolore, Yuropi decót aksar hon beggún aibó din. Tóile zeéñtte niki háñde lorai ó, háñde ítara haça hoódde uggwá kobilat, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "فيتعاد بني الأب الواحد." Yáni uggwá kobila zibá niki boro asé, íbar fuainde hodugún ói giyé de ek kobila. Hoódde uggwá kobilattú, nasara ókkolor uggwá kobilattú de 100 zon lorait córik óiye de óile ekzon baki no táke. Ar beggún haça, endilla haça. Ek hádisot nobiye boyan gorédde, endilla gorí nasara ókkol haça há der. Zodi hítarar matár uottú, hítarar zodi, hítara to fora meçi, hítarar uottú uggwá faik uriyaré giyé de óile, faik ibá ek hañsottú uri arek hañsottú neri no fari, mori zagói de. Duiyán cisalla, ekkán deki rizik yían háñde faiye, háñde hái farer, baáre mikká no za. Yían táite táite uore faikor foran fure zagói. Arekkán cis deki bac háñde uçe de. Bac maincé bordac gorí no fare. Háiwane yó héndilla bordac gorí no fare. Tóile bacor zalani mori zagói faik ókkol. Tóile hén haça há, tóile ehón nasara ókkol dás cúru gorí. Cótinna Iblis ítattú bordac no óiye. Eto boro jec, miliyonor uore, ítara hoçi giyé goi. Tóile duniya yíanor mazé añí keén óiyum diya? Añí to añár hotá honikiyóre rosai no fariyum. Tóile en hoiyaré, íte bafe, bafe de cómot nasara ókkol zagói. Hoçé foóñse goi? Yurubot foóñse goi. Musolmane fisé fisé loraiyóre ítarar decót góli goi Yurubot. Tóile lorai, yá Cámor matát, yá Turkiyar ek kinarer, kiyólla yían baade alat Yurub góli goi fare. Musolmanor zaga yían, musolman loi, Asiya loi ar Yurub loi baza yían. Tóile direct Yurubot góli goi fare, tóile ítara lorai lorai héçe góli goi. Ítara dá dai ke zagói. Hén cómot mazé cótinna awaz diyaré, ekka dhoóñr awaz de. Ki hoó? Tuáñra ítararé no loraiyó. Tuáñrar farar mazé Dojjailla zahér óiye. Dojjal zodi niki zahér óiye buli hoó, tóile ítara ar ítararé no lora. Siriyare ehón Dojjaillaré dhai. Eto boro uggwá fóuj, musolmanor fóuj, yíanottú fóuje loitte beci deri zagói. Tóile fóuj loitte deri zagói de étalla buliyaré, 10cúa maincóre, fóujor age, lockoror age 10cúa maincóre gúrar uore táke, tóile 10cúa maincóre de feça, lockor ibáye de feça de, hoóde tuáñra tuwai sógoi. Dojjaillaré tuwai sógoi, Dojjone há zai, te zaf diyaré solo. Kiyólla lockor ibá loitte lamba thaim laibo. Lekin zodi peluwan gúrar uore boiyóre zodi duñre dóile, hára foóñsi goi faribo. Tóile Dojjone ítara neeliyaré tuwai aái saá de, eçé Dojjailla zahér no. Hotá yián cótinna hánnak hoiyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Hotá yián códin hán no hoiyé, lekin Dojjailla arek din zahér ó, hédin no arek din. Arek dinor mazé Dojjailla zahér ó, tar Dojjailla íba hondilla. Bout hádis ólor mazé bout dilla ítar sifat ól asé. Tóile héntu zomaiyóre loi age. Híte uggúa hoicca fua. Cab. Hoicca fua, bura no. Yar bade lal. Oinor dhílla lal, ítar rong. Yar bade lal, ekkán ekkán, yáni bicí lal óile halaccá mikká mare, hañsa hañsa halaccá mikká mare, lekin lal. Sul hoçinga, hondilla hoçinga, eçe hoóniye nogólibo, endilla hoçinga. Kual dhoóñr, baade tuñçala dhoóñr, fatóijja, bicí fatóijja. Hóde manúic íba bicí fatóijja ar baiththá. Lambaiyó maincór hísabe, hóde baiththá hítar hísabe. Keéngorí? Maincór hísabe lamba, hítar hísabe baiththá. Uggúa leça manúic zodi baçí óile ítar baçí hán no lage. Kiyólla híte leça baçí óile ítar baçí hán no lage. Lekin uggúa lamba mutawassit mikká manúic, bicí lamba iye no, yáni dormiyani mikká manúic, lekin bicí dhubba de óile taré baiththá fán lage. Kiyólla híte fatóijja giyé de. Íte lamba hísabe maincór aró lamba, fatóijja hísabe bicí fatóijja de. Lam loiyóre de fatóijja loi sailé, fatóijja ekkána bicí fán lage, toi ítar baiththá fán lage. Hé hísabe hoóde, lambaiyó baiththá, tóile maincór hísabe íte lamba. Walakin hítar fatóijja hísabe íte baçí. Tóile etolla bóli hádisor buzíle honó uggúa hádisor firai diya no fore. Ek hádisor mazé asé de, dena dor suk nái, yáni sukor mazé hala futuli íba nái, anguror górot dilla. Ar hádisot asé de bañtor. Dendhekka suk, ar hádisot bandhekka suk. Tóile ehón ulama ókkole hoódde ki dendhekka suk náki bandhekka suk? Tóile yiánor mazé dui dhoilla juab aiccé. Ek dhoilla juab de ki hoódde ítar hísabe bandhekka suk. Lekin maincé ítare dekíbo de, maincé saibó de ítar hísabe, aññí dekí de ítare dendhekka no lager. Hítalla yó bandhak. Lekin añár hísabe añár nozore, añár muúntu halattú nái, muúntu yeminot dekí, denaitte dekí, lekin tar hísabe bañt. Íba uggúa tofsir. Ar ek tofsir hoódde no, íta suk dunúa haram. Bañdor íba ekbare anguror gur, anguror gór, héçe kessú nái, sukor hala futuli de nái, denador íba yó sukor futuli asé de sóiyi, walakin óto cúndor gorí no deké. Tóile suk dunúa haram. Uggúa ekbare nái, ar uggúa ekkána gorí asé. Tóile nái de mottún ar hána mo bála. Tóile ebbe nái de óile ekbare nac no ni. Ei hísabe hoódde nái de mottún ar hána mo bála. Ar nái de mottún ar hána mo bála, yián misal di manúice banaiyé. Híba yó añárar koum ekkána, añárar koumor hálot ore cúndor gorí buzí banaiyé. Kiyólla Arobe fokor goródde. Tóile misal cúndor gorí añára koumor hál dirasa gorí ar banaiyé. Almuhim, ar hítar kualor mazé kaf fa ra leká asé. Hone dekíbo, zar bútore iman asé, íte dekíbo. Lekin zete no dekíbo. Ar ítattú fuain suain no óibo. Ar maa bafottú yó íte óibar agottú 30 bosór fuain suain no óibo. 30 bosór fuain suain no ói baade íte óibo diya. Honnúa? E hórazor zoilla, añára hoilé hórazor zoilla, e hórazor zoilla íte óibo diya. Rasul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, keéngorí maincór demake mane de, íte Allah buli hoi dawa goró kena, híte hoibó maincóre, aññí tuáñrar Rob. Yáni añárar zobane hoóde, aññí tuáñrar Húda. Tobán baáz maincé hoóde Húda yián aiccé hontú, yián tita hotá no, tita hotá ki hoitó? Añárar zobanor mazé Rob yiánore torjoma keéngorí gorí? Allah hoóde yián Allar nam. Lekin Allah hoóde íba ki? Fusár loile Allaré, Allah honnúa, Allar tofsir ki hoóde? Ilah. Allah yián to nam na. Allar hákikot hoóde ilah. Ilahun wahid. Tóile ilah, la ilaha hoóde añára. La ilaha illallah. Tóile Allah ilah. Ilah yiánore añára zobanot keéngorí tofsir gorí? Firaune hoóde, "ما علمت لكم من إله غيري." Tóile añí baade honó Allah nái, en hoibó de niki? Na, ma makul. Tóile etolla añí hodún maincóttu dekí de, Kúda hoilé nam muke giya gorí félai. Yar añárar zobanot torjoma goijjé, tuñí añáre guccá goijjó, sán na. Cúndor gorí zodi añárar zoban boli to, manúic íba dilore héndilla no goittó. Ói añárar zoban héndilla hoó de. To yián keén goittó, añárar zoban ki añí banai de? Añár 20 bosór agottú, zodi bout bosór agottú zoban boniyaré aiccé, añí aijja hotá yián no háçi, yián tuli félon hoi farim ni? Tóile al muhim, héçe ektilafottú mara, ektilaf hoçé goron asé de, Hódar kosom hoiyaré song gore diyan. Húda sóiyi Allah tofsir gore diyan, ilahu tofsir goijjé diyan. Walakin yián Allar nam né? No, Allar nam no. Tóile kosom yián dile hái fare né, zodi Allar nam no de óile, Hódar kosom yián hoó de óile. Tóile Hóda de yián Allar nam no, tuñí keéngorí Allar nam no de yián kosom háiyo, hítare yián dóri fariba. Lakin tofsiror mazé honó ekka maincé endilla Húda hoó de óile, ahyanan zorurotolla buli de asé, hoó fare. Tóile honó yián mazé ektilaf nái, añár rayor mazé. Hás goríyaré añárar murobbi ókkol zodi bole, Húda hoó de íba ki hoó de íba Allah buli no hoibó, Allar maáni hoibó. Al muhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ítaró maincé keéngoríyaré Rob buliyaré Húda buli mainné. Hítara yián zane de, Allaré maincé suke duniyai hoiyé de zindigi mazé suke sai no faribó de yián hítara maincé hoi fare de no ni. Híte duniyai mazé aiyóre zodi añí tuáñra Rob buli hoó de óile, maincé mainné de hondilla hol só sai. Ar ítar misali beci manúic ókkol óibo. Hás gorí maiyafuain ítar tabe beci óibo, ítar hotá beci mani maiyafuain de. Kiyólla? Íte cúna de háibo de tálla. Maiyafuain de cúna de háiye, maiyafuain tálla cúna. Cúnare beci fosón gore, cúndor dekíle fosón gore. Tóile íte cúna de niki de háibo, maiyafuain tar fisali beci goribo. Tóile arek hádis hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallame, "إن الله تعالى ليس بأعور." Allah tabaraka wa taala héndilla suk hána no. "وإن المسيح الدجال", hoó de zibá niki Masih, taban Masih hoó de híte mash mani asol mane fusón. Hozorot Isa alaihis salamore hoó de Masih, ítare hoó de Masih. كأنهما مقابلة. Uggwá bálai Masih banaiye Allah, ar uggwá burai Masih banaiye. Bálai Masih Isa alaihis salamore Masih hoó de kiyólla, honó uggwá maincé zodi biyaram óile ibáre fusíle Isa alaihis salam biyaram gom ói zaito. Kurus biyaram óiye, fusíle biyaram gom ói zaito. Sul no uçé, fusíle gom ói zaito. Añdá, fusíle gom ói zaito. Tóile ki lokob ói giyé? Masih. Amma Dajjal ítar lokob kiyólla Masih óiye de, hoó de íte 40 dinor modde fura zobin yián gura fusi óiye. Ekkán zaga bad no diyaré agagura zaibo, illa Mokka, Modina, ar sairgán mosjid. Ekkán mosjid deki Mosjide Haram, Mokkar yián, arekkán deki Mosjide Nabawi, Modinar yián, arekkán deki Mosjide Aksa, ziyán niki Baitul Makdis, arekkán deki Mosjide Tur, ziyánor modde niki Hozorot Musa, ziyánot niki Musa alaihis salamor nobuwot faiye. Taban ibá ek hádisor modde asé, Allahu alam, hádis ibá hoddúr kawi. Tóile Dajjalle maincóre, zeéñtte niki aijjó de Yahud ókkole ítarar kitafor modde asé de, the Messiah. The Messiah mani Dajjal. Dajjalor intezar gorí roiyé de Yahud kiyólla, Dajjal neelile, e the Messiah íte bair óile, ítar fisali dóriyaré musolman háçibálla. Taban íte Mahdi alaihis salamor fisé bair óibo. Etolla buli hodún muarrikhine mufassirin ókkole hoói zailde, ziba larai essá lagete fúnnile ibar kaid honna Imam Mahdi alaihis salam. Tóile Mahdir ahéri ahéri modde e Dajjal íte bair óibo. Bair óiyaré duniyadari nacto nac gorí de félaibo fare. Tóile íte zeéñtte niki bair óibo, mocrikottú bair óibo. Yani Erak, Iran, hé zaga ikkattú bair óibo. Ar Iranottú endilla Yahud bair óibo de, Iranor uggwá zaga asé ziyán niki Asfahan, 70,000 Yahudi, ziíne niki tufi finiyaré, foori finiyaré, maincóre fool gorí belai, maincóre waz dua gorí, hín foila Yahudi tar Dajjal manúic no boni. Subhanallah. Ze foori diye, ze foori bainle, ítar fisali no dóijjo. Endilla foori wala hodún, Dajjalor fisé buli 70,000 foori wala ól. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أنا أعلم بما مع الدجال." Dajjal ibn, hoódde aññí Dajjalor fúañti asé de, tar fúañti asé de, iín zeddúr de no zane, aññí híyattún aró beci zani. Ki zane Rosul sallallahu alaihi wasallame? Hoódde, "Ma'ahu nahran." Tar fúañti diyán nahár, fúañti fúañti áñçibo de. Ikká faní ar fúañti aiyóre lage na, bóle faní aiyóre. Ya subhanallah, ken kuwot, ken takot. Faní ikká, faní aigiyói. Ói, ói, ikká, en hoilé ói no aiyé. Ma'ahu nahran, ahaduhuma ra'yul aini ma, hoódde ekkán deki, ek nahár deki, faní nahár, maincé suge dekédde, dóla faní, saf, modú, yani dudór dilla dóla, saf. Wal akhar, ar uggwá dekédde nahár arekkán, narun, suge dekíde, oin zoler naháror uore. Tóile íde hoibó de, só, ze añáre no mani de aññí óinot félaiyum. Tóile nobiye hoódde honíkiye no, honíkiye muúntu foijjé de óile, ziyánot niki oin asé yíanot aiyóre, suk muk háçiyóre fal mara foillé fal maris, há foillé hás, yían de asé jannot. Yían jahannam no, oin no, walakin híte surat héndilla diyé de. Tóile subhanallah, ar ek hádisot hoódde, Dajjalor hóbor honíkiye fúnile, daiya gó, ítar muúntu no maccó. Hoói no fare maincóre keéngorí bodoli félaibo. Tóile zeto dai fare héto daiya gó. Muúntu foijjé de óile endilla goijjó. Tóile ehón manúic ólor bútore biyaram ekkán aái zargói de, Dajjal aibar kinara ói giyé félla, biyaram ekkán maincóttu aái zargói. Kiyá, ki biyaram bóli hoilé, hubbul furja, bos soón. Saiyó na, ekkán garir sódor maze niki? Zedún manúic garir maze nai sódor maze de, hédun manúic rasta fúra ói zagói. Saáde, hár nazar hubbul fuzul, hubbul furja. Honíkiye musáada gorí diyé no, hozzone musáada goré, au. Hádis aiyé, ettór hádis no. Bos lamiyaré hár nazar soón. Hoibare fán riwayot goríbar fán añára rastar maze, ummot dekí. Dajjal loi zedde niki zahir óibo, tóile manúic ól ziín niki soóinna ól asó, jamahir ól asó, híin aiyóre zodi saibo. Subhanallah, kanu Dajjal loi kinara óibo fán, maincóttu biyaram, biyaram yián kiyólla lagiyé? Hubbul furja aiyóre soón. Al-muhim, Dajjal loi íte hodún alamot nobiye dahái diyé. Tóile ehón uggwá manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar uggwá maincór hotá hoiyé. Uggwá manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat. Manúic uwar nam óilde Safi. Tar bafor nam Sayyad, Safi ibn Sayyad. Hítar maa bafottú 30 bosór biya gorónor baade fuain suain no. 30 bosór baade Safi óiye. Safi ói baade ítar obosta hoto dhilla. Uzu no ítar. Hotá zar dhilla. Yani zine faiye fán, halla hotá hoó, dargá de hotá hoó. Eddin Rosul sallallahu alaihi wasallame duijja nobittú cók óiye de tar uore. Hozorot Umar ibn al-Khattabe hoó de, "Ya Rasulallah, wallahi de Dajjal, añí ki tar haçi félai, hola zozillar holla uçai félai, maincé ummotor fisóttu faida faibo." Nobiye en no hoó de ki Dajjal no buli no hoó. Ki hoiyé? "Ya Umar, íte zodi Dajjal no de óile, tui manúic uggwá kiyólla hánnak mari félaibi? Ar Dajjal de óile kuri motto maille de no moribo. Tui yá keéngorí fitna boro ói zaibo, yá maincór muúntu keéngorí muk dehábi, maincé bekkún Dajjalore sini félaibo, dekí félaibo, tóile hótara beci ói zaibo né. Kuri kuf maille íte no moribo, kiyólla? Ítar moot tor átot no. Ítar moot Hozorot Isa alaihissalamor átor maze. Tóile tui Umare ítare mari no faribi, tóile fitna yián no tulis." Hé Umar ibn Khattabore buz diye, buz di dui din Rosul sallallahu alaihi wasallam gottú baire de Hozorot Umar ibn Khattabe dekí. Fuadi muadi Umar ibn Khattabe fise fise aiye. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hozorot Umar ibn Khattabe da tarikh no dekí, héndilla goijjé de nobiye hédin dekí di. Uggwá házor gásor fise luki táke, zude gori dumuri ar uggwá fise amot luki táke. Umar ibn Khattab fise fise za. Hát di sa engori, no deke bol lagere fise fise ar uggwá za. Aste aste. Rosul sallallahu alaihi wasallame héndilla ká gore aijja. Házor gásor fise luki táke, hát di sa. Sahabi hono deké né, no dekí né, duri zude gori aste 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 ere ar uggwá luki. Ere goitte goitte sahabiye sondegar dilla mikká dóro na, héndilla gurba dekil gorar bare, ere bútore sahabi hotá hoó. Halloi hoi no fari. Nobiye aste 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 ere hoddúr aicce, sahabir sondegar gurba ibar dorbar aicce. Umar ibn Khattab fisóttu. Eddúr zedde niki aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam fúnibálla. Kiyólla cók óiye de ítar uore. Fúniyaré ummotoré zanai dibálla, íte hodún endilla hotá hoibó, hotá ín tuáñra hári deikkó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam to cók óiye naki cók ebbare yokin, man mufassir. Tóile zedde niki aiccé fúnibálla, hé cómot Safir maa bari. Safir maaye hoódde, "Ya Safi, haza Muhammad, Muhammad toriyot." E maaye hoódde gom ói giyé. Jinnat óin dukun dai. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Safi zedde niki bari, tóile hát mubarok engori bera de giya. Hoódde, "Safi, añí tolla ki lukai giyé, hoódde giyé to?" Rosul sallallahu alaihi wasallam hát mubarok olor bútore golai diyé, yáni hátor, duní hátor gulgulla gorí diyé engori. Tolla ki lukai giyé hoó sai? Saát di ki? Ói naki no saát di. Íte saát bade bafiyaré hoódde, "Addo, añáre duha dódde, eçé bútore háwa bade kessú nai." Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam to cók aró beci. Íte ki hoiló de? Hoódde, "Ya Safi, atashhadu anni rasulullah?" Tui gobá dos né añí Allar Rosul de yián? Bafiyaré hoódde, "Naam, ya Rasulallah, añí gobá di de Allaye hoó, tuñí Allar Rosul de yián. Lekin añí mani buli no hoó. Keén hol gorí hoiyé? Añí mani de tuñí Rosul yián no hoó. Ki hoiyé, añí gobá di de Allaye hoó, tuñí Rosul. Tor mane de yián no hoó." Rosul sallam hoódde, "Tui ki hoó?" Essa bade hoódde nobire, "Atashhadu anni rasulullah? Tuñí gobá do né añí Allar Rosul de yián?" Yián Allar Rosul hoiyé de, hono Rosul añárar dilla Rosul de no. Hono uggwá maincóre hono ekkán hame de feçaile Rosul buli hoó. Dojjallare Allaye de feçaibo de no de. Tóile íte hoódde, "Tuñí gobá do né Allaye añáre de feçaibo de yián?" "Atashhadu anni rasulullah?" Omar ibn Khattab teluwar neelai félai Rosul sallam hoódde, "Ya Omar, tui asós niki? Sobor gor." Íte ki hoór? Añára hoitam de hodar haça, goddinna haça, far haça, kual haça, tui ki hoiyós? Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, "Atashhadu anni rasulullah?" Hoódde, "Ya Omar, ham no óibo, yó mazé asté gorí zaigói." Ítar gaye de mazé ulot diya tágiyói Rosul sallallahu alaihi wasallam de. Tóile almuhim, Modinar mazé ehón cóba ól bec ói zargói de, cók bec ói zargói de, Safi ibn Sayyad de muúntu doijja dibo de yián. Yahud, maa baf zodi Yahud, 30 bosór fuain no óiye, suk uggwá de héndilla, angur dilla, ze Rosul sallam hoiyé héndilla, ar uggwá cúndor gorí no dike, ekkana ekkana deke, guñça no dike, tamam suk héndilla, tuñça lari yián to beci boro, sina dhoóñr. Hoódde bafle beggúne hoódde íte Safi Dajjalor sifot beggún bazar. Lekin tattú fuain suain no óibo hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Íte ehón biya goijjé, tattú fuain suain no. Musolman óiye, iman ainné. Musolman óiye, iman ainné. Fuain suain óiye. Hoj goittó aiccé. Har zobanat? Hozorot Umar ibn Khattabor zobanat, ar Usmanor zobanat. Hozorot Abu Said al-Khudri radiyallahu anhu, tañí loiyaré, Dajjal loiyaré, Safi loiyaré, Mokkattú fúañti bair ó. Tóile maincé Dajjal, Dajjal, Dajjal gorér ar. Íte zaiyaré Abu Said al-Khudri ge boro sahabire hoódde, "Ya Aba Said, añáre maincé engori Dajjal, Dajjal buli hoór. Tuñí ekkán juab kán no dór hítararé, añí Dajjal niki? Nobiye hoiyé de Dajjalottú fuain suain no óibo, añáttu hodún fuain. Nobiye hoiyé de Dajjal Mokka no golibo, Modina no golibo, añár gór óiye de Modinat, añí ehón Mokkattú hoj gorí bair. Tóile Abu Said al-Khudri hoódde no ki? Tar hotá to saf. Maincóre hoódde, e manúic ókkole hoódde, hoódde no, no, age añár hotá gán furai nen hoiyé, ze sahabi hoódde añí arekkán hoiyé hoiyé. Ki? Hoódde, "Ama inni wallahi a'rifu Dajjal." Añí Allar kosom hoiyé, añí Dajjalore sini. Dajjal hoçé yián hoi fari. Ar añáre zodi Allaye Dajjal banai de óile, yián ó mani. Abu Said al-Khudri hoódde, "Tabban lak, nalaik, loijjós né añáre yián." En hoódde dura diye, Hozorot Abdullah ibn Umare hotá yián fúni. Abu Said cída manúic tákil, Abdullah bin Umar guccá beci agi, ahéri guccá agi. Modinat foóñsiyaré sáfi ítar fuain ezzon ezzon mori zargói. Noin hár zomanat? Muawiya, Amirul Muminin Muawiya zomanat. Sáfi fuain mori zargói. Aijja eggúa, hailla eggúa, fuain beggún fúrai giyói. Uggúa fua nái, ehón íta háli giyói. Tóile ehón bou yó mori giyói. Alamot aró beci óiye. Abdullah ibn Umar ítare tuaite tuaite Hozorot Umar ibn Khattabor fua Abdullah, bafottú hondilla guccá tákil, fuattú edde guccá óile no táibo né. Fuaye zeddin niki rastar mazé lot faiyé, sáfire hoódde, "Ya sáfi, tui Abu Said al-Khudri endilla hoiyós?" Hoódde, "Ó hoiyí." "Kiyólla hoiyós?" Hoódde, "Añí Dajjalor sini de tolla hoiyí de re." Hoódde, dhak gorí diyé dóri aré. Zeddin niki uggúa diyé, ítar guccá ahér ói giyói. Endilla sóiyi riwayat aiccé de, íte Modinar zugagor mazé de suar háiye, atikka guccáye fatáijja ói zargói de. Manúic uggúa guccá fatáijja ói zargói, fatáijja ói zargói. Uor mikká ói zargói. Abdullah ibn Umar hoódde, "Ó babli, ki de ki? Zugag gumor nari félai de, tor fatáijja ói giyói, uor mikká dur ói giyói." Dóre hoilla hafi uiththé, añçu hafer meçi meçi bogara no fare. Daiyore hoçé giyói, boinor górot goillói goi, boin Hafsa, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi Hafsar górot goillói. E hafe, Hafsaye hoódde, "Ó bái, tui engori hafor gá?" Hoódde, "Añí sáfir uggúa suar maijjí né, sáfi fatáijja óiyore guñça zugag hái félaiye." Hoódde, "Tui ítare kiyólla maijjós?" Tóile yián to dolil arekkán bair óiye. Hoódde, "Añí uggúa Rosulor muúntu hádis fúinni de, tuáñra fúinno náki no fúno hoói no farim. Dojjailla, dojjal óibo de, uggúa guccáye, íte foóila maincór fúañti tákibo, íte dojjal no táibo, maincé no siníbo. Uggúa guccáye, fatáijja ói zaibou, uor mikká uçí zaibou, íte dojjal ói zaibou. Tui ítare kiyólla maijjós?" Tóile ehón aró bec no. Kafi ga hafani age. Hailla binna, Yazid e hoói de beçai. Ya ki Dajjalottú basiyum, naki Yazidottú basiyum. Yazid e Modinar mazé hoói de beçaiye, bi qiyadat Muslim ibn Uqba. Tóile muarrikhine hoó de Musrif ibn Uqba. Beci kotol goijjé de tálla. 70 gua sahabi cóhid ói giyé lorai ibár mazé. Marwan ibn al-Hakam e Modinar mazé tákile hísabe Modinar abostá beggún buzé. Tóile lockor de feçai de, fóuj de feçai de, hon torikale hoó de bel tuáñrar fiçor ikká tuafan. Lorai goríbo de 3ta baze, bel tuáñrar fissá óibo. Tóile zine tuáñrar lorai goríbo, hítarar muúntu bel óibo. Tóile teluwar yían to luwo, ikká ikká loille, keén goríbo teluware bel cóñçok suke suke gela zaibo, hítara tuáñrar no dekíbo, tuáñra hále hári fariba. Ya Dajjalore ítare uggúa sáfir uggúa suar uggúa mari félaiyó. Binna aiyé fóuj fóuj cégai, lorair mazé manúicor baire. Ítare ítar hotá fisé tuaiyum eren hoi, nenele lorai bere, lorai híte no zai, mosjidor bútore dai, more lot faile íte mari félaibo. Sáte lorai fúrai giyé. Lorai fúranor baade Sáfi ibn Sayyad íte la farar bútore asé, la mosjide maincór bútore asé, la farar baáre asé, íte gaib ói giyé tamaman, ítar honó nam nicán nai. Toi íte hoçé giyé? Tóile etolla buli hoó de, Sáfi ibn Sayyad íte Dajjal, okkú maraiyé, suar maraiyé, íte Dajjal banai félaiyé. Ar hodún manúic hoijja dile, beça óile uggúa de sai no duwa mazé. Uggúa diyé niki, háiye niki, ar uggúa di fare né, saá sai no. Hé, ítarare to diyé táikko, íte no maribo tuáñre. Ar uggúa di faille, ar uggúa de sai no. Tóile subhanallah, ar endilla hodún manúic, ar hodún manúic asé de, hítarar gaa mazé boiyar foóñsile. Ar honíkka maille, guccá endilla ói zagói, Dajjalar guccá endilla fai fela. Ekzone maijjé de óile, 10 zon mariyaré aiyé. Tóu diba gezgeziyan no mane. Alal umum, ibá Sáfi ibn Sayyador hálot. Tóile ehón arekkán hálot sai. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé uggúa Nasara wala manúic, híbar nam Tamimun Dari. Tamim Dariye fúañti 30 manúic loiyaré doriyar mazé uiththé, soforot zadde, beraitó zar, honó hame zadde. Saádde goure faiyé ítarare, foor gorí félaiye goure. Sairó gultu faní, goure gom. Fura ek mac goire ítara hoçé loi zaibou ítara hoi no fare. Guitte, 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 hoçé loi zaiyóre foóñiccé goi? Doriya baade ekkán jozirar mazé foóñiccé goi, yáni beggún lóti faní, mazé zobin. E zobinor hañsar mazé aiyóre foóñiccé goi. Zobinor hañsar mazé zettó niki aiyóre foóñiccé goi, ítara zobin faiyóre zudde gorí zobinot laimmé. Óran ói giyé, mac de ítarare fanír mazé gúradde gorí. Sáte zobinot zettó niki laimmé, eto boro januar uggwá faiyóre ítara suke dekédde, kec endilla kec de, kessú dahá no zar kecolla buli. Januar uggwá hoódde, tuáñra hoçiyar manúic? Ítara hoilla tilla ín háke. Ki ó januar ekkán añára hoçiyar manúic buli hoó? Tui honnúa age yián hoón hoiyé? Hoódde, "Anal jassasa." Jassasa, hoódde kiyamotor alamator age aibó, zibá niki januare maincóre hon musolman, hon giya moór mari dibo. Hone ki bóle, januaror dore nuwas foille, januar iyót boi táke. Tote nuwas fura óiye fán. Hone ki gúm zai felaile, iyót boi táke, gúmot uçé fán. Hone ki eri no dibo. Arek zagat asé de, januare ó niyot bane. Kiyólla? Tui to nuwas Allar lá foródde no, januaror dore, januare niyot bane dekíle gir gir hábe ar nuwas báñgi táke. Dáile eto dore ar mori mari de. Tóile januar báiye musolman honna, munafek honna, kafer honna, kiyamotor age to sin forisoy de felaibo. Hátta maincé besa kina goríbo de, ere keén hoibo? E mumin, añí añáttu hodún de kinibi de hoibo. Ar ó kafer za, ibá hodún de kinibi kiyólla? Januare moór mari de felaiye. Januar ibá Allaye kiyamotor age de felaiye. E januar ibá rasta, ere jozirar mazé ya. Hoódde, "Anal jassas." Tará to nasara wala, kitabi wala manúic. Jassas hoiyóre sinne ekkena, lekin hoódde añáttu zine de. Hoódde tui jassas óile ere ki? Híba to safar faáñrot nenibo de. Héçe no faibo de. Tui yót ga. Hoódde tuáñre yót beci no maitto. Yót ekkán deir asé. Deir mani nasara óle mosjid dilla gór hodún banai de, ítara ebadot goitto, nuwas dua, ítarar ebadot ítara goitto. Híyanor hoódde deir. Hoódde eçé uggwá manúic asé, manúic óiye tuáñrar hóbor, oinno maincór hóbor suwar, tuáñra yót zaile hotá hotá hoi fariba. Manúic uggwá asé hoiyóre tará forana goillé duñr diye fere. Kiyólla duñr diye de? Januar uggwá ye hondilla kec digire digire dhor lage. Hó, hó, januar, héçe ulla añárálla hotá hoór. Zeénte niki bútore giyé, hoódde, "فإذا إنسان عظيم ضخم عملاق." Uggwá manúic beci boro. Usol ar hé fadijja. Rasul sallallahu alaihi wasallam zin sifat zikir gorí dile. Tóile ehón sual aiyé de. Zodi Saf ibne Sayyad Dajjal ói de óile, híte to Modinar mazé asé, gurer. Eçé farar mazé asé de íba honna Dajjal, Dajjal faran diyan asé niki? Yót hodún, yót ekkán, yót ekkán. Baz ahyanan noiya noiya ham ókkole iman beci boro boro gorí ane, lakin maincé no buzé de. Dóro masalan, ahiri woktor mazé raito Allah tabaraka wa taala foila asmanor mazé aiyé goi. Hadis sóiyi né, hadis sóiyi no, naam. Tóile ehón zodi Allah foila asmanot aái foóñiccé goi de óile, arcor mazé Allah to nái. Ín maincé hoódde, zetará niki dinor uore hújum goitto sár, ítara hoódde, Allah arcor mazé keéngorí aibó, foila asmanot keéngorí aibó, dui zagar mazé ukkó ukkó mazé keéngorí aibó. Hámaha ekkán óile arekkán háli ói zagói foribo. Ín ítara rahol illa mane. Tóile juab óile alem ókkole bout diye. Ehón noiya juab ekkán fúno. Noiya juab e zomana loi. Jawwal zin niki ehón kemera wala jawwal ól, mobail ól neille, héçe balawi tus hodún neille. Tóile ehón balawi hín defeçe beccót. Dóro ekzone ar ekzonore jawwal or mazé defeça. Hín ek guñça filim defeça de. Defeça de héçe, e manúic ibáttu ibáre defeçaile, itare diye foóñse goi, itare diye táke. Hono buzí zagói? No zagói. Tóile Allah óile asmanot foóñsi fare, arcot táki fare. Yá manos né ela? Subhanallah, juab hítarare diya bái tallai. Tuáñra juab tuáñra do. Allah arcot táki fare, óile asmanot táki fare, ítara hoó de ahol no mani. Tóile yá Bluetooth keéngorí mainné? Tui defeçaiyós, tor jawwal tui utare diye foóñse goi, tore diye táki. Tóile dui mikká táki faijje de óile, tóile to buzí no zagói hono. Tóile Allah tabaraka wa taala yó fare. ولله المثل الأعلى. Ibá uggwá kiyas, tará juab tará hoiddé de. Yá ítara endilla kudurot óiye de Allah ye Dajjallare. Yián híte uçé bañdáiyo, eçé fara keéngorí gurer. Yián dhoóñr kudurot buli no buijjó. Muúntu ehón dekíba, aró muúntu zai na, íte hondilla hondilla ham ól goré dekíle, yián ce aidi. Beci boro ham no. Yián cóñço ham. Maincé hoóde yián bañsor kéla, añára hoóde, hín Dajjalor bañsor kéla, de na, tará zano. Tóile ehón manúic loi fusár lodde. Hoódde folana zagar mazé gas fuiddé né? Baisal hoódde zaga. Hoódde naam, gas fuiddé. Hoódde eén uggwá zaba nai bóli eçé gula tula no háibo. Itará dur ói giyói. Tui eçé bañdá beça lori no faros. Tui ar uçé hoçé ki óibo, tottún kiyólla hobor? Toóu hotá hoódde kiyólla bóli aré, ú januar ókkol bútottu ar tui neille uçé lot faibo de. Itattú zodi itará guccá gorí neille, itará hoódde itará guccá gorí neille uçé loiyé añáráre. Hámaha itará bira foribo. Abar hoódde Buhaira Tabariya, ziyán niki Cámor uore, Turkiyar ek uore héçe faní asé né? Itará hoódde faní asé. Hoódde éçe ek din óite faní homi zaibo. Tará hoódde arekkán hoilé yó. Toóu hoói zasé né, gai zasé né, ki gorim hámaha fúna fore. Añára misal hoódde, bujjáre hañcani cíka de. Bura manúic ibáre hañcani hoódde cíka foribo né, ibá hañcite hañcite na dóri giyé de. Te bujjáre hañcani cíka de né, toóu ki goríle cíkale cíka de. Yar baade hoódde, Arobi nobi zibá niki fori no zane de, lekí no zane de, uggwá nobi asé de, fonná sonná no fore de, nobi ibá baáire giyé né? Hoódde naam, baáire. Tóile íbaye farailla ól kinara asé de, Arob ól ín leere hoijja diyé né, larái goijjé né? Hoódde naam, larái óiye. Ehón keén óiye? Hoódde Arob ól kinara asé de, beggún íbare mani giyé. Hoódde yián ítaralla bála. Itattú ar guccáye bordac no goré. Hoódde aijja fiça háil háilam diyé. Hedú sual goré bála yó, tui hon no? Hoódde, "أنا المسيح الدجال." Añí hóra Dajjal. Kafi uiththé, ó Allah, hóra háilam diyé. Dajjalor muúntu ki nai foóñsilam bade. Híbaye kitabi wala dúo. Mone mone dur bútore yó honi malliyaner. Híba aijjó kitabi, aijjó musolman no. Híbaye hoódde, añí kolma héçe fori félaiyi. Kiyólla íte mari félaile añí musolman mori félaiyum. Só subhanallah, hodún nasara óle, hodún yahud óle hók de nobi hoi fare. Toóu no mane de. Zeén niki ofua wáiye, zibáye niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor foçor mazé aiyóre fottí din keça aitó, fottí din aziyot goittó. Keça ó rastattú zomaiyóre aní Rosul amor dorgare de. Rosul sallallahu alaihi wasallame neere armittú zai faitto, lekin nizor hát mubarak loiyóre keça ín loiyóre rastare saf gorí dito. Saf de amot keça ín nai. Ek din nai, dui din nai. Tóile nobi fusár lodde, añáre ot keça dito de manúic óiba hoçé giyé, keça ká no fai? Hoódde, "Ya Rasulallah, ita to biyaram óiye." Hoódde, "Saitó de ítare." Keén ahlak? Saitó giyé de cómor mazé. Íte bicánat neçát. Rosul sallallahu alaihi wasallame taré boiyaré, nisi fusi loiyaré hoódde, "Ó futuinna, tor foranot de dha marer, tui ekkán ham gossá na. Tui eén hoós né, 'أشهد أن لا إله إلا الله.'" Fua wáiye gura fua dúo, biyaraimma fua, hoijja dibolla bolo nai, ulda hoibolla hono bolo nai, bafore ekka fire sai. Tóile bafe fuare suge holla icára gore de, "نعم، أطع أبا القاسم." Hasimor bafe hoódde ham yián gorí za. Ajib. Tói tui hoi faros né, Hasimor bafe hoódde hoódde yián, hoódde yián. Tóile fuaye hoódde, "أشهد أن لا إله إلا الله." Baade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أشهد أن محمدا رسول الله." Yián hoó. Tóile ódde fuaye bafore ekka saiye. Bafe hoódde, Hasimor bafe hoódde, "Húd yián gorí za." Tóile fuaye, "أشهد أن محمدا رسول الله" hoónor fore ek saat bade fuar foran báñgi giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallam neilare hoódde, "Alhamdulillah." Ekkán nofsó jahannamor ikká zargói de, kintu basaibólla Allah ye añáre toufik. Ín Yahudi nofsólla alhamdulillah hoór. Añára musolmanor nofsó, musolmanor boin, rastat nomaz no fori boóri dibar hono mehénot inda no gorí. Ibáre mosjidot golai ere, ó Allah cúkuriya, nomaz no fori rastat ere dítare, nomaz foribálla buli ere, tuñí toufik diyó de, añáre estemal goijjó de, añára, ó Allah, tuáñr cúkuriya, en honodin goijjó de asé? Tóile ítara ín beggúne hoi fare. Íte Tamim ad-Dariye mone mone hoddá kolma fori félaiye. Kiyólla íte maille musolmanot moribálla. Uçe ahérottú fiça háibálla bóle. Saá de no mare. Hóde añára ehón keéngorí zaiyum? Hóde zentú aiccó éçe zaiba, amot tuáñra gúraiba, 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 hóde neilaiba. Hóde ar gúra hábar de nei. Tuáñra neilai fari dóile bála. Gúrile gúrila, hétolla hóde, الموت أشد مما قبله وأهون مما بعده. Hóde moot hóde cíz yián, hóiye de zindigir hísabe saái dile moot ottú boro azab insanolla nai. Moot no niyan, hóiye de zindigilla saái dile. Lekin ahérolla saái dile, ahérotolla saái dile, moot hóde yián to hono kessú cíz no de. Muúntu nai buli boro boro cíz ól, أشد مما قبله وأهون مما بعده. Tóile neeli fari de óile, óiye. Tóile ítara amot faní dui dile, besara Nazir ar ek gúra diyére basi aigiyói, aladul entu aigiyói, aladul Modinat hono zagat sofor no gore. Rosul sallallahu alaihi wasallam ore ótai foóñice gara, tóile nobiye nomazolla dawot di manúic ól aiyó, nomaz foro gai, nomaz foro gai, beggúnore mazaiye nomaz forai. Nomaz foranor baade Rosul sallallahu alaihi wasallam mimbaror uore uçiyóre hoódde, añí tuáñrare hono boro hamolla mataiyí diyó no, hono hótara hamolla mataiyí diyó no. Wa innama e manúic uwa Tamim ad-Dari, manúic uwa añár hañsé aiccé, ehón iman ainné. Foóila musolman no tákkil, ehón kolma fori baiyot goijjé. Tóile íbaye hodún hotá hoi zadde, hotágin tuáñra fúno. Añí tuáñrare no hoóilam né, Dojjaillar. Subhanallah, en hono uggwá nobi no de, nobi íbaye Dojjaillar dor no laga de koumore. Tóile añí tuáñrare hoóilam né, Mokkat góli no faribó, Modinat góli no faribó, Dojjailla. Tóile ehón ítattú fúno, íte Dojjaillattú nokol gorédde añí 40 dinor modé fura agagura gúriyum, illa Mokka Modina góli no faribó. Mokka Modinar iyór modé Firista óle teluwar loi añálla diya zaibo. Añí kinare zaite óile añáre uraibó, añí kinare zai no faribó. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam ore sual gorédde, "Ya Rasulallah, tóile íte duniyar modé hodin zindigi goríbo?" Hóde, "40 din." 40 dinot fura zobin agagura gúribo de? Naam. Ekkán din hoóila din, 40 dinor bútore hoóila din na? Hóde ek bosóror fúañ, yawmun kasana. Fura bosóror fúañ. Hédin beliyan nogóri dai zaibo, endilla gura ek bosór, ek bosór laibo, 360 din laibo beliyan mocrik óite mogorib foijjonto. Tóile sahaba ókkole sual gorédde, "Ya Rasulallah, nomaz fañs wokto fori gúm zai felaiyum de?" Hóde, "No, qaddiru lahu qadra." Nomazor thaim sai foro. Bara gura bosórot fañs wokto nomaz foille to no háribo. Tóile ehón Dojjaillare Allaye hoóila din dibo diba, fura bosóror fúañ. Dusára din uwa ek macor fúañ. Tesára din uwa ek háftar fúañ. Sair din loi diyóre oinno dinor fúañ. Tóile Dojjaille hondilla hondilla fitna ókkol goríbo. Asmanore hoibo de, "Ó asman, zot de." Asmane zot dibo. "Ó zobin, gas gusala fuça." Gas gusala fuça dibo. "E sol, cira mira sol, tok gori boli zagói. Háde dud háibar, maincé dud háibar, mane hoi durot boli zagói, hé durot maincé dud hába." Manúic boli zagói, ajib kudrot noni tare diye Allah. Ekkán farat golibo. Fara maincóre hoibo de, "Añí tuáñrar Rob, añí tuáñrar Huda, añár uore iman ano, añí Allah." Ítara hoibo de, "Ki Allah, hánna gom do Hosain hoile?" E zobin, ítarar hoile dukun gór asé, dukun gala di. Gas zedún asé, dukun gala di hoile, ekkán ekkán gas gala di, bañzi. Ítara cúde saá de, ói zaibo. Endilla kudrot. E faní ór ki asé, ítara faní hái fare, faní hái fare. E zobinor cúna sompotti beggún zobinor meçittú bair ó, añár fisali aiyó bole, cúna bole tar fisali añí. Subhanallah. Zedún sompotti tara góre góre asé, beggún bair ó, añár fisali aiyó bole, beggún añára cúru gorí. Tóile ehón ki goríbo maincé? Ói Allah. Foran basaibólla bóli tar fuañti, ói, añáre e gaid dóri. Ar hodún zaga zaiyóre hoibo de, añí Allah noóile, no noóile, tóile añí tore tor baforé tor mare ziyada gorí dibi leká. Wallah ajib. Añár ma baf mori giyé 20 bosór, 30 bosór, tui hontú ziyada gorós de? Ei, tor ma baf aái zagói, ei hoilé, Cóitan duzone maa bafor sónna dóri aái giyé. Allah, alhamdulillah, kudrot diyé, etolla hoódde uçí uçí bana táki, ete kudrot diyé, tuáñra sei, kessú no, tar bahadur kalain. Maa bafor hát di sónna loiyaré aiyón, hé hotá yó hoó, iín ende mamuli buijjó né ki tuáñra? Ibá tor maa né, ibá tor baf né? Íte saibó de, ó no ki? Ó maa, hoborot keén asó? Ó fut, aññí zodi lot faidam tor zindigi, tui lot faidde héndilla aññí hoborot beci farok faidam, cánti faidam. Toré yó tor fuainde fusár loibó, fusár loibar age to fut, tui Allaré deikkó de mani zasé na, Húda deikkó de mani zasé na? Tui ar no manibó. Kuf mariyóre ekzonore dui fálla gorí félaibo. Dui fálla goríyóre ek fálla mikká mikká cút maribó. Zano ek fálla mikká cút mari, mikká arek fálla cút mari, ar mikká gorí dibo. Baade ítar gadár maze uçíbo, ítar gadá, íte gadá ekká faibo de, ibá ajib gadá. Handan dui tin zonor fon óibo. Háine gura fara haçi féla de héndilla hái. Gadáye, gadáye kenénda hái haçe, ajib. Guraye lon no faibo gadá ibá. Gadá ibáre hoibo de, gadá ikká. Gadát boi, e manúic uggwá haçi félai de, dui ek fal ikká gorí, ek fal ikká gorí félai de, mazot dui dóri zar gadá loi haçi félai de. Haçiyóre uore zaiyóre, e haça manúic lagi zagói, en hoiyóre, yiáne haçe ek fal ikká gorí, yiáne ek fal lagi zagói. Tóile íte fíriyóre hoibo de, há, manúic né ói Allah diya. Toi keén hoibo maincé? Alhamdulillah, ajib kudrot ól diya Allah ítare. Héndilla fitnar maze maincóre félai diye. Allah tabaraka wa taala ye héndilla sáat dibo ítare. Tóile yián buzó de ki, hoto maincé hoó de Allah añáre azab no goittó, añáre edún niyamot no dito. No, dojjal, etottún boro niyamot dibo. Allah ye ador goré de yián zolalot, niyamot asé de yián honodin ói no fare. Ói de fare tuáñre Allah iktibar goré, ói de fare tuáñre Allah ye ador goré, ói de fare Allah ye tuáñre fursot der, ói de fare Allah ye tuáñre dherai goré sar. Allar hékmot añára hoi no fari. Gaib añára no zani. Gaib Allah tabaraka wa taala ye zane. Tóile tuáñra zodi hálot maze raikké de óile ekkán ham goró tuñí, naformani hoó de no goijjó. إذا كنت في نعمة فارعها فإن المعاصي تزيل النعم. Tuáñra zodi Allah ye niyamot raikké de óile niyamotor hefazot goró. Kiyólla? Gunáye, naformani hamine niyamotore keén gorí féla? Zail gorí féla, niyamotore buzai féla, niyamot hótom gorí féla. Tóile íte eén gorí gorí duniyai deri hótom gorí félaibo. Camot bólibo boi. Camot ikká aiyé Camot. Musolman ól há zai neeliyaré. Taban, ze manúic óiye niki Sura Kahfor 10 ayat or hefazot, hefzo goijjé, ar cúruttu, ar hajjot ahirottú, tóile manúic íbar Allah ye Dajjalor fitnattú basai loibo. Wajá ki Dajjal loiyaré Sura Kahf loiyaré, hoó de Sura Kahfor mazé foila ayat or mazé Allah ye uggwá zalim baccattú imandar banda ólore basai de kissa híba. Yá yó íte eto boro zalim, ítattú basai loibo imandar banda ólore. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam e nize kúde Allattú fana saiyé de, "Ó Allah, tuñí añáre Dajjalor fitnattú basai do." Tóile añára ehón Allattú fana sai. Nobiye hár nomazot Dajjalor fitnattú basibo de, yián Allattú magito salam firaibar age, "Ó Allah, Dajjalor fitnattú tuñí añáre basai do." Kiyólla? Dajjal, Dajjal. Dajjal mani yó misá hotare dhufai don. Ibáre hoó de Dajjal. Burai mane dhufon, misá mane dhufon. 24 cót muk táke ne zorottú. 24 hotá hon. Hétolla hoó de 420, ute hoó de 420. Almuhim, Dajjal aiyé manúic háiyore de, Modinar ikká aibó, tóile manúic or entú neeliyaré Camor mazé zaibo, zoma óibolla. Ítara 70,000 fóuj zomi giyói Dajjal. Yar baade munafek ól, kafer ól, zomi ítar mazé maliyan bockó ói giyói. Híte to dhoóñr lockor ói zaiboi. Híte ehón Mokka Modinattú furai, héçe zaibo lorai híbar mazé ki bonibolla, kaid bonibolla. Imam Mahdi Mokkattú neeli foran basai zaiyóre Camot zaiboi. Kiyólla buli óile, lorai goríbolla Dajjalle, dum bazi kiyólla gore Dajjallare keéngori hótom goittam. 40 dinor mazé duniyadari hái félaibo. Tóile Modinar mazé zedine kinara aiyé, ar hái zedine hodún maincé maincé bóle góror zere fuaindóre, bouaindóre, beçiaindóre bani háñttan bani faribo. Kiyólla beçiainde ítar dekíle fisé fisé duñre de, salla beçiainde, beçiaindór muúntu honó uggwá maincé beçiaindóre hamaitó mone hoódde, beçiaindór muúntu dhoóñr manúic bolaitó mone hoódde, botol kúlon, undur maron, bilai maron, hán nazon búica maron dorzar mazé, musore musoron, sulot cíta maron, tóile beçi bái hoóde botol ide. Tóile hoó beçi bái tar fúañti ide botol. Beçi bái to hondilla gom lage tare, beçiainde dekíle mottol tar fúañti ide. Tóile beçiainde rukíbolla buli ar mumin bonda óile ki goríbo? Gir hora mari faribo, dóri lore górot bani faribo. Kiyólla rasta neeli tare dekíle idare ki ói zaibo? Tóile baaz ahyanan dóra mari ariyó hefazot gora fore, ki goríbo? Tóile só Modinar kinara zettún ki ei manúic añáre baáir ói zagói, munafek ókkol de kafer ókkol, héntu gom fuain hodún baáir ó, imandar hodún baáir ó. Tóile subhanallah, uze hoóde añáre fua báiye hoóde, fucca báiye, no tui dajjal. Tor kualor modde leká asé, kaf, fa, ra. Añárar farar modde ekzone ekzonore hoiyé de, tor kualor modde sofar age, sin, fa age ói, ra hoódde aiyé. Héren goitte goitte ra tor kualor age. Tóile zeéttu niki tare ziyarot di félai, tare hé sofar gora gora agottú, uite ziyarot gorí ar hoódde, añí sinot de baba ine, tui uggwá horóf faiyós ra. Tóile añár dunúi tore dilam, tui beza. Tóile subhanallah, baba hoóde de, tui dajjal. Añárar nobiye hoiyé, tóile elóm ibá mutawatir táibo. Hétolla, ehón maincé to bec bec kiyamotor alamot ól maincóre fúnan zoruri ói giyé. Kiyólla, kiyamot kinara aizar goi, dajjalore sino, kiyólla muúntu laibo. Toi fua yián hoilé, dajjalle hoó, toré zodi añí dui gura, tin gura di fari dóile ega, hoó desai beça óile. Beça óile desai yián hoilé, ite kuf mari dui falla gori félaibo. Baade hoó de, añár gada ikká ai, gada aibo. Gadar loiyaré, manúic loiyaré, okule zaiyaré hoibo de, "E, lagi zagói, e, lagi zagói. Tui añáre yá manos ne," hoilé, yar yá tui iman beci óiye, tui dajjal diya. Ar hoiyé nobiye tui endilla gorí baros buliyaré, ó manúic, itare no mainno. Tóile dajjalle hoibo de, ite tuáñra to hor dai, itare mari hótom gorí zaim de hon. Fua hoó, tui hé beça no, tui añáre ar mari no faribi. Hén hoilé teluwar loi maribo, gordan asé, teluwar íba no golibo. Allaye fua íbare basai de félaibo, zeén niki nahás de cíca de, héndilla teluwar íba no golibo. Ziyán to kuf mari maro, fua íbare mari no faribo. Hoó de beci bála fua, beci forezgare fua, ahéri zomanar fua. Tóile fua hoibo de, "Ó bái, ere tuáñra dekó né?" Hén hoilé, ijjot ehón mokcúf ói zaibo goi, ite maincé zani bóli yián suke dekíbo, bonnai ói zaibo goi, zar hóbor nili zar goi, ite ki goré, ehón entu daiyóre, tolla háilla aiccé. Bukura no fura de bukura aibo. Baaz maincór bukura no fura. Aijja zaile bukura. Baaz kobilor beci zala maincór bukura aibo, bukura aibo no fura. Ille diya maire motol, aliyo. Tóile ehón ite Cámot zagói, Cámot zagói de, dhoóñr foujor ite kutu zama, ar kule jame ziyán niki boro mosjid asé Cámor yíanor mazé, lockor ókkole Imam Mahdiye hitta bana, keéngorí lorai gorí ditam de, de dú manúic asé. Dajjalle loi añára hone mukabela gorí fariya. Tóile hoó de dajjallare, erone dajjallare, ítara lorai gorí de, ehón arekkán sual asé. Ítara to hoi fare de, Hozorot Umore dajjallare mari no fare de yián. Tara keéngorí maribo? Ítara hoó de añára dajjallare ítara eri di. Añára dajjallare no bazim. Guriyare fúañti di ar hodún manúic boin haçi di. Ítara haçile onno manúic no golibo de dinot. Ítara maincé no manibo. Hé hísabe raite rait bór ói giyé, fozoror azan di félaiye fore, jumar din. Hamot loibar agottú, hamot loibar toiyari goródde somot, Allah tabaraka wa taala Hozorot Isa aláihis salamore lamai. Tóile Isa aláihis salam lame, duní hát mubarak diyan, duwá firista, hátor mazé diyaré lame, maincé Allahu Akbar hoóre dekíyaré Hozorot Isa aláihis salamore. Tóile hoódde nobi Isa